Kadagitapi lang ang gundaway, apan nakipatpatang ken ni Police Inspector Glenn Dulay. Dita nga adu pa iti napagamuan nga impormasyon manipod ken kuana. Kang ronaan at investigasyon da ken ti suspect ani Madriaga. Impakaammo pa iti natakamat ko opisyal nga naarami ti pannaka-autopsy ni Arreola ti Holy Angel Funeral Homes. Iti sumaruno nga aldaw apan nakapaltok ti biktima. Iti oras nga alas 8:20 iti bigat. Babaen ken ni Maria Teresa Ribas Tabaco. May sa medical doctor ken iso na iti medical officer 4 iti RHU iti natakamat a syudad. Dagjay balay dang so ti pamialaan damdama ta bali i-subject for para pinimulay sunat ano mapalawagan nga may cut jay agam-agam nga involved mo suna jay nga insidente. Bali prepare mi tatta ajay kadwada nga naginom nga ni Nilo iso ti witness mi nga lami ti palawag na. Di Senior Police Officer 1 Chester Dandin, iti nanglawlawag ti investigasyon da, maipapad iti sinapataan nga sarita, iti nagtestigo ani Noliped. Kasi kung ti investigasyon mi, sir, ti patakatay ni Arreola dito yung Barangay Bulala, naipila mi ti kaso, dati witness mi ni ti katatao ni Noliped nga iso ti kadwa na sir nga kahit inom kat nakita na mismo nga tinangpaltog kanya nakit ni Carlito Madriaga. Siguro ti na-subscribe nga sa statement na ni Noliped imbaga na sir nga habang nga gininom da ni Arreola imay datoy Carlito Madriaga may gimatang ti candy jay store nga pagininumanda tapos inawis dato Noliped ni Carlito nga agsyat dangem hangay minuman iti ang nagbayag sir timadaran ni Noliped dapat itilikudan ni Arreola sana pinaltugan sir sa timarayan awanan sir ng di ati pa may saka naalaan mi ti statement na nga iso ti aking bagay ti store na nga nakita nga mismo di pamaltog sir nga nangugna. Pila iti kaso ni Carlito Madriaga sir ti kaso nga murder naipila iti City Prosecutor's Officer. Ang gana tata sir at large suna kami nga makita no jay balay ta jay Santa Catalina so ta ore ka naipila mi mo kaso sir, considered nga clear da dyan sir kung solventa na identify da dyan suspect. Mas pasama ka dyan nga incident sir, napang kami mismo dyan balay tinaganak na, di posible nga nagtarayan na. So siyempre sir, kas naganda mo, i-deny da latta nga adye ko aramin dyan anak da. Iti pinagsubli, iti may katlo ken maudi apaset iti programa tayo nga Police Files. Hintay mangigan noan niya, iti nagdordor-asa na iti daytoy akaso apan nakapapatay ni Arreola. Sino pa nga ta iti hintay makasarsarita nga makaited iti sabali pa nga impormasyon. Ang makaited iti nalawlawag kakapanunutan tayo, may papan iti daytoy nga kaso.